The Dubai City Tower dikenali sebagai Dubai Vertical City. Ketinggiannya 2,400 meter. Berapa tingkat? 400 tingkat. Astagfirullahaladzim. Betul lah, Nabi kata nak kiamat esok, arah dia buat pelik-pelik. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Indo React TV. Amalatu sebalon hijau dor, hatiku sangat terkacau. Balku tinggal empat, ku pegang erat-erat. Oke guys, hari ini kita tengok Ustadz lagi ya guys ya. Kita lihat video Ustadz, dan kali ini kita lihat Ustadz Badlisah lagi. Ini 2 tahun yang lalu ada video yang bagus ini guys. Judulnya bagus banget. Bangunan tertinggi milik siapa? Keistimewaan KLCC Ustadz Badlisah Alauddin ya. Ini di channelnya Ustadz Badlisah sendiri ya, officialnya ya. Ini 2 tahun yang lalu sudah hampir 300.000 tontonannya ya. Jadi kan penasarannya gini guys. Ada kan negara-negara Arab kayak Dubai gitu ya, Arab Saudi, di Mekah itu kan ada jam yang tinggi banget itu kan. Ada yang bilang itu sudah diramalkan gitu ya, bahwa kalau sampai Arab itu buat bangunan yang tinggi-tinggi mengalahkan tingginya apa gitu kan, aku lupa ingat juga sih sebenarnya. Nah itu sudah mau tanda-tanda lah, tanda-tanda kiamat akhir zaman gitu ya. Dubai juga ya, Dubai itu gila itu, Burj Khalifa tinggi banget kan, belum ada yang nyaingin tingginya sampai sekarang ya. Nah itu kalau dari segi agama Islam itu seperti apa gitu kan ya. Mungkin Ustadz Badlisah punya penjelasan yang lebih presisi ya gitu ya, lebih tepat. Bangunan-bangunan tinggi itu apa hukumnya di dalam Islam gitu kan ya. Dan sebelum kita tengok video ini, terima kasih untuk teman-teman yang sudah join jadi member VIP channel ini. Dan semua uang hasil join kalian itu setiap bulannya akan aku salurkan ke pembangunan musola yang sedang berlangsung di kampung aku guys. Sudah sekitar 10% lah jadi ya pondasinya. Setiap bulan itu aku update guys di tab komunitas channel Indo React itu. Aku posting progresnya sudah sampai mana gitu kan. Kalau bulan kemarin progresnya sudah 10% lah ya, 10%an, 15%an lah ya sudah terbangun. Jadi sampai musola itu jadi, insya Allah semua uang hasil join itu aku salurkan ke sana guys. Semoga menjadi berkah ya guys ya. Amin ya rabbal alamin. Mantap. Ya langsung aja kita lihat ya video yang satu ini dari Ustadz Badlisah Alauddin. Yuk. Indo React. Hari ini kita sambung balik membincangkan tentang macam mana Nabi menggambarkan bila hari nak kiamat, orang-orang Arab ini akan mendirikan bangunan-bangunan yang tinggi-tinggi di dunia. Ini kan betul guys. Memang kita dah sebutkan majoriti bangunan tinggi di dunia duduk di tanah Arab. Nah ya, kayak Dubai, Arab Saudi gitu kan. Betul guys ya. Memang benar sudah sudah disiratkan atau diramalkan oleh Nabi kalau mau akhir zaman nanti negara-negara Arab itu sudah bangun menara yang tinggi-tinggi gitu ya. Terbukti sekarang Dubai gila-gilaan, Arab juga jam yang tinggi banget itu ya. Berdasarkan dapatan daripada CTBUH, Council on Tall Buildings and Urban Habitat. Okey. Bangunan tinggi hanya dikira bermula daripada minimumnya 100 tingkat. Bawah 100 tingkat tak diiktiraf tinggi. Dulu bangunan tertinggi semua ada di dunia barat. Di Amerika misalnya tahun 1931 Twin Tower, Empire State Building di New York itu yang paling tinggi di dunia, 102 tingkat. Kemudian Twin Tower World Trade Center di New York yang dah tak ada sekarang ni 110 tingkat, dibina tahun 1972. Kemudian tahun 2001 muncul Willis Tower di Chicago ataupun Sears Tower, 108 tingkat. Tetapi bermula tahun 2010 negara-negara Arab ini sudah mula mendominasi. Dan mereka telah conquer semua rekod-rekod bangunan-bangunan tertinggi di dunia. Karena duitnya gila-gilaan di Arab itu, duitnya luar biasa itu guys. Minyak, terus Mekah itu kan ya, pengunjung setiap tahun datang ke Mekah. Duitnya itu luar biasa itu, nggak terhitung, tak terhingga. Jadi ya kalah semua negara-negara barat itu kalau soal finansial gitu ya, sama Dubai, sama Qatar gitu kan. Sebagai contoh, nombor 1 paling tinggi di dunia adalah Burj Khalifa yang terletak di Dubai, United Arab Emirates. Bangunan paling tinggi 163 tingkat. Dan dia ada the world highest nightclub tertinggi di dunia, tingkat 144. Tapi Dubai itu the world highest restaurant. Tapi Dubai itu sudah melenceng kayaknya guys ya, sudah kayak
bukan negara Arab lagi kayaknya. Kalau lihat-lihat di video tuh, aku belum pernah ke Dubai. Kalau aku ke Dubai mungkin aku bisa cerita secara gamblang gitu ya. Cuman aku lihat-lihat di video tuh kan, wah pantainya sudah kayak bukan negara Arab, sudah kayak Eropa gitulah. Tingkat 122, restoran tertinggi Night di club, dunia. semuanya ada semua. Kalau nak tengok gambaran dekat Burj Khalifa, tengok saja cerita Mission Impossible Ghost Protocol, lakonan Tom Cruise, itu yang paling dekat lah ditunjuk kita fizikal Burj Khalifa. Ya. Tara mana nak banding 163 tingkat ni dengan bangunan kita? Kalau kita ambil KLCC, Menara Berkembar Petronas, itu baru 88 tingkat. Dua itu kali pun dah lipat sayup sangat kita menengoknya. Menara Berkembar Petronas pun sekarang dah jatuh ke tempat ke-19 bangunan tertinggi di dunia. Dulu dia nombor 1 di dunia. Sekarang siapa? Potong kona semua. Dulu kita nombor 1. Tapi bak kata Yang Mak Muhammad Tun Dr. Mahathir, dia kata walaupun kita dah jatuh tempat ke-19, but we have twins, kata dia. Tapi kita kembar. Orang ada dua. Tunggal je. Kita kembar je sampai bila-bila. Kita jugalah juaranya, kata dia. Cuma saya nak kongsikan dengan tuan-tuan perempuan pagi ni kenaan tentang KLCC. KLCC ni, dia pertama sekali keistimewaan dia dicipta sebagai lightning conductor. Ya, itu aku pernah fungsi dengar. utama KLCC, bukan untuk nyoping dah. Ya, jadi penangkal petir kan, karena KL itu kota yang paling banyak petir, kota kilat di dunia ya guys ya. Setiap tahun ada berapa ratus gitu, apa berapa ribu gitu, aku lupa juga. Jadi itu dibangun untuk menangkal petir gitu ya. Penebat kilat. Kilat ya. Lightning conductor. Sebab tak ramai orang tahu Kuala Lumpur adalah lightning capital city of the world. Ya, betul. Kuala Lumpur adalah bandar yang paling banyak kena panah petir dalam setahun. Tak ramai orang tahu. Jadi pihak kerajaan ketika itu fikir macam mana nak kurangkan risiko. Sebab dalam setahun Kuala Lumpur kena kilat 200 kali setahun. 200 kali Cuma setahun. kita tak perasan saja. Mungkin lebih ya sekarang ya. Bandingkan dengan kota-kota lain di dunia, London cuma 20 kali setahun saja kena kilat. New York cuma 10 hari setahun. Ini saya bagi contoh negara-negara bandar yang selalu hujan. Ya. Tak banyak kena kilat berbanding dengan Kuala Lumpur, 200 kali setahun. Sebab itu KLCC diperbuat daripada logam. Dibuat daripada logam untuk nak konduktor kepada Ngambil kilat. dari atas itu ya, biar kilatnya Jadi moralnya kesana. kepada kita orang Kuala Lumpur, hujan-hujan jangan galak sangat. Esok panah petir kepada muka. Semayang kena jaga elok-elok sikit. Jangan galak sangat. Itu KLCC, peranan utama dia, lightning conductor. Yang kedua, KLCC ini dia punya pengaruh daripada India sangat kuat. Tak ramai orang perasan dia ada pengaruh daripada India. Kenapa itu? Kita pula heran. Kok mana pula ada pengaruh Ya, India? ada pengaruh India. Kalau tengok dia punya design tube in tube itu, mana di India bangunan tube in tube? Dia KLCC ini diilhamkan daripada satu bangunan yang terletak di Mehrauli di Delhi, India. Bangunan ini namanya Qutbul Minar. Qutbul Minar dia dibina tahun 1192. Ini zaman raja-raja India Muslim yang dulu. Kalau tuan-tuan nanti rajin Google boleh tengok. Apa dia punya binaan, itulah ideanya. Binaan itu tak adalah tinggi, tetapi zaman itu tahun 1192 dia dikira legend lah zaman itu. Dan design tube in tube yang buat untuk KLCC itu orang Islam yang memulakan idea. Allahyarham Fazlur Rahman Khan. Dia ni orang Bangladesh. Jangan ngina kat Bangladesh walaupun kerja sesi minyak. Dia punya kepala otak dia untuk nak mikir macam mana buat design tube in tube itu. Cuma untuk KLCC diperkemaskan desainnya oleh arkitek daripada Argentina, Cesar Pelli, gitulah nama. Tetapi memang kuat pengaruh desain itu daripada Qutbul Minar di Delhi, India. Qutbul Minar, bentar guys ya, aku searching. Aku nanti taruh gambarnya di sini ya guys ya. Oh, ini guys, Qutb Minar namanya ya, Qutb. Susah betul. Nah, ini dia ya, Kutub Minar. Kalau bahasa Indonesianya dipanggil Kutub Minar. Oh iya, mirip KLCC ya guys ya. Desainnya ya. Oh, ini kayak ini ya, kayak dibuat dari bahan-bahan batu gitu ya, bahan-bahan candi gitu ya. Kayak like host itu apa ya? Mercusuar ya, kayak mercusuar ya bentuknya. Oke, ini dia guys ya gambarnya. Lanjut guys.
Jadi itulah dia KLCC, bangunan kembar yang kita sebagai orang Malaysia banggalah memiliki KLCC ni. Tapi saya tak pasti berapa orang pada kalangan tuan-tuan pernah bergambar depan KLCC. tak ada. Dia begitulah sokmo. Nanti aku bergambar. Kita tak selok sangat benda depan mata ni. Teluk Cempedak tak pergi orang Kuantan ni. Orang luar je selok sangat pergi Teluk Cempedak. Dia benda depan mata, dia tak bercara sangat. Tetapi KLCC ini rekodnya akan dipadamkan dan dah pun dipadamkan. Dia akan ada persaingan baru iaitu The Exchange 106. Exchange 106 yang di dulu Malaysia dikenali juga sebagai menara Merdeka. TRX. Ya, TRX Ketepikan soal politik macam betul. mana bangunan itu orang ni gedebu-gerbang. Tapi dia sekarang memadamkan rekod KLCC. KLCC 88 tingkat, dia 106 tingkat. TRX Asalnya dulu itu 92 tingkat saja dekat Razak Exchange apa nama di Kuala Lumpur. 106 tingkat, ketinggiannya 492 meter. Kalaulah KLCC baru 452 meter. Banding dengan kita paling tinggi Menara Teruntuk. Menara Teruntuk baru 180 meter. Apa ketingginya? Tak tinggi Menara Teruntuk. Bukit Pelindung tinggi lagi 220 meter. Tinggi Bukit Pelindung. Tuan-tuan tengok anak bulan pergi ke Bukit Pelindung pada Menara Teruntuk. KL Tower 421 meter, tapi rekod tertinggi di Asia Tenggara dan nombor 7 menara tertinggi di dunia. KL Tower. Dan The Exchange 106 ini akan menggantikan status menara berkembar Petronas sebagai bangunan tertinggi di Malaysia dan Asia Tenggara. Itu kita bangga jugalah. Tapi pun tak lama juga sebab kan nak kiamat dia berlumba buat bangunan. Iya betul. Tak lama lagi akan ada 2 bangunan on the way, dalam progress. Pertama Menara Warisan. Menara Warisan ini pernah ada dengar orang juga panggil aku. PNB 118, ada panggil KL 118, ada panggil PNB Headquarters, macam-macam lah. 118 tingkat Menara Warisan. Ketinggiannya mencecah 644 meter. Siap Menara Warisan. Ada pula lagi challenge lagi, namanya Tradewin Square Kuala Lumpur. Ketinggiannya 775 meter, 150 tingkat. Itu sudah dibikin semua itu ya, pondasinya ya. Exchange 106 yang cuma ada 106 tingkat saja. Okey. Tapi Exchange 106 tetap mencipta legasi sebagai bangunan pencakar langit pertama di Asia Tenggara yang mempunyai lebih daripada 100 tingkat. Jadi itu rekod juga. Walaupun lepas ni akan ada lebih tinggi, tapi Exchange 106 tetap akan cipta rekod first di Asia Tenggara. Abaikan cerita Asia Tenggara sebab kita nak kaji ke Arab punya bangunan tinggi. Sebab Nabi sebut Arab, Nabi tak sebut Malaysia. Ya betul Arab. Selain daripada Burj Khalifah, apa lagi bangunan-bangunan tinggi di negara Arab? Doha Convention Center Tower di Doha, Qatar. Di Qatar. Tingginya 112 tingkat. Hujung tahun ni akan siap bulan Disember. Di Dubai ada satu bangunan nama Marina 101, 101 tingkat. Dah pun siap. Itu yang sebelah negara-negara sebelah Teluk lah. Kalau negara sebelah padang pasir Arab Saudi. Iya. Kalau tuan-tuan pergi ke Mekah, siapa tak kenal dengan Abrajul Bait? Iya, Abrajul Bait Burj Mekah. Abrajul Bait Towers di Mekah, 120 tingkat tu. Tu kalau duduk di masjid Masjidil Haram, pandang ke atas nampak dia tengok jam, tengok apa. Tinggi, dekat dengan Hilton, dengan Darul Tauhid di Mekah. Dan itu sebenarnya adalah Abrajul Bait Towers yang ada Sofwah hapus Marwah, Sofwah hapus Tower itu. Itu adalah projek wakaf almarhum Raja Abdul Aziz As-Saud, yang mana dia wakafkan seluruh keuntungan jual beli, sewa premis kedai di dalam Abraj Al-Bait ini. Semua duit digunakan untuk pembangunan Masjidil Haram dan Masjid Nabawi. Baik itu tuan-tuan masuk Masjidil Haram, Masjid Nabawi, tak ada jumpa tabung. Dia tak ngarak duit kita. Sebab dia ada entiti dia sendiri untuk nak top up. Bayar api 24 jam. Siapa nak membayarnya? Pekerja-pekerja tu 24 jam. Jadi cara dia nak tanggung kos adalah dengan buat menara wakaf itu tersebut. Kos pembinaan Abrajul Bait saja mencecah 3 bilion US dollar. Dan Abrajul Bait itu dia telah meraih beberapa rekod hebat di dunia. Pertama,
dia memiliki jam terbesar di dunia. Jam hijau tu jam terbesar di dunia itu. 4.7 kali ganda lebih besar daripada Big Ben di London. Itu pun tengah renovate sekarang. Kalau di London, Big Ben dekat dengan bridge, tengah renovate. Kecil berbanding dengan Abrajul Bait. Jam Mekah itu boleh dilihat sejauh 17 km pada waktu malam, 11 km pada waktu siang. Sebab itu tuan-tuan pergi ke Mekah, tak payahlah pakai jam, tak ada pedak pakai jam. Bapak Nala punya jam ada atas tu. Tengok jam buat apa. Besar betul jam di atas. Sebesar-besar alam jam di atas. Dan Abrajul Bait itu setakat ini dia adalah bangunan tertinggi di Arab Saudi. Okey, ya di betul. Arab Saudi. Di Arab Saudi tapi setakat hari ini, sebab tak lama lagi, mungkin hujung tahun ni akan siap Kingdom Tower di Jeddah. 167 tingkat. Kingdom Tower Arab Saudi. Yang ketiga, dia memegang rekod menara kedua tertinggi di dunia, 595 meter. Yang keempat, dia memegang rekod memiliki hotel tertinggi dan terbesar di dunia. Kompleks ini dinamakan Abraj, maknanya rangkaian menara. Sebab dia ada 7 menara. Menara hotel, menara Hajar, menara Zamzam, menara Makam, menara Kiblat, menara Marwah, menara Sofa. Menara Sofa atas saja 42 tingkat. Menara Marwah saja 42 tingkat. Paling tinggi menara hotel 76 tingkat. Dalam setiap menara itu ada diisi dengan hotel-hotel mewah. Kalau menara Zamzam, Sofitel. Kalau Hajar, Movenpick, dan begitulah seterusnya. Dan dia ada satu hotel, Makkah Clock Tower Royal Hotel. Ini hotel terbesar dan termewah sekali, bertaraf 7 bintang. Makkah Clock Tower Royal Hotel. Dia ada butler 24 jam, ada ballroom yang boleh memuatkan 1,500 orang, ada pusat kecantikan, ada salon dandanan, ada spa, ada 11 buah restoran pelbagai masakan dunia. Dia ada bilik coklat butik untuk kita custom made coklat nak makan macam mana. Astaga. Dan yang paling orang tergelak sekali, dia ada gymnasium tercanggih sekali di Mekah. Orang duk mikir nak buat benda pergi Mekah sebenarnya. Ibadah padahal. Duduk di hotel atau buat umrah, nak pergi gym untuk apa? Untuk exercise, kata dia. Kita buat kerja umrah tu macam exercise dah. Tuan-tuan, kalau kita tawaf keliling Kaabah 7 kali, exercise itu. Keliling 7 pusingan, dia 350 sampai 500 meter untuk tawaf pusingan Kaabah itu. Maknanya kalau darat 7 kali, kita berpusing di situ 3.5 km. Macam treadmill saja tawaf. Betul. Belum campur dengan sa'i. Sa'i daripada Sofa ke Marwah 450 meter. Mana daratlah kita jalan 7 pusingan, itu saja dah 3.15 km. Sebab itu untuk buat kerja umrah, kita kena kuat jalan kaki 7 km. Tapi untuk buat haji itu double lagi, 49 km kurang lebih kita jalan kaki. Sebab haji dia melibatkan ritual di Jamrah. Yang mana Jamrah ni, jarak ke Jamrah melalui terowong dan juga jalan tu saja dah 3.5 km. Kalau kita duduk di Mina Muasir, sebelah Asia Tenggara belakang bukit, itu 7 km nak ke Jamrah. Pergi balik dah hampir 10 km. Jamrah ke Jamrah itu 247 meter. Kira-kira ini kita tak campur pergi ke Tandas, Belaga cari bendau, pergi ke Al-Baik, pergi ke hotel Muzdalifah, nunggu tak campur lagi. Sebab itu orang gelak aja bila dengar hotel tu gymnasium. Ada gymnya untuk apa? Orang sudah exercise semua. Gymnasium itu. Di sana juga orang mau ibadah. Sama balik pasal Abrajul Bait. Abrajul Bait ini, dia punya keluasan hotelnya boleh menjangkau 1.500.000 kaki persegi. Sama dengan keluasan Terminal 3, lapangan terbang antarabangsa di Dubai. Dan dia ada sebanyak 76 buah elevator, serta 1,005 bilik penginapan dan juga suites. Ada 5 tingkat Royal Floors dan 2 tingkat Golden Floors. Royal Floor saja berkeluasan 1,200 meter dan ada yang mencecah 3,600 meter persegi. Mewah betul. Betul itu. Nabi betul lah kalau sebut satu hari esok orang pergi ke Mekah ni makan angin je. Dia bukan nak ibadat sangat. Patut pergi ke Mekah ni
Ibadat tu satu cerita, nak buang ego sebenarnya. Baik tu pergi ke Mekah tu kain 2 helai je pakai. Nak Ya, suruh betul, buang betul, awak punya betul. Tan Sri, Datuk Sri, Datuk. Oh iya betul kata Ustaz ini. Kita ke Mekah untuk ibadah, untuk buang ego ya. Malah sekarang kalau ke Mekah jadinya apa ya? Malah ada kemewahan-kemewahan kayak gitu. Disuguhkan kemewahan-kemewahan gitu ya, keluar lagi egonya. Padahal mau ibadah niatnya kan ya. Jadi kita flexing gitu jadinya. Nginep di hotel mana, harganya berapa gitu kan. Jadi seakan-akan ya bukan mau ibadah gitu, mau jalan-jalan, mau liburan, traveling gitu ya. Benda pengaruh PTD ke S48 ke nak buang semua tu. Nak zuhud pada Tuhan. Tapi tak, dia duduk juga tempat besar-besar begitu. Akhirnya sombong. Iya. Naik lift kongsi tak Sombong, ada, itu flexing tak ada. jadinya. Hilang tawaduk, makan angin sajalah. Tu yang ketiga tertinggi. Yang keempat paling tinggi negara Arab, Princess Tower di Dubai, dekat United Arab Emirates, 101 tingkat. Okey. Dan dimasukkan dalam rekod sebagai World Tallest Residential Building Oh, siap residential. tahun 2012. Seterusnya berarti tadi itu ya, kita apartemen. membincangkan bangunan yang tertinggi di Dubai, di UAE, iaitu Princess Tower di Dubai. Okey. Dan sekarang ni di negara Arab yang dalam pembinaan pun itu lebih ganas-ganas lagi. Oh. Kingdom Tower di Jeddah 167 tingkat siap tahun 2022. Pentominium sudah- di Dubai sekarang 122 tingkat. Berarti sekarang sudah, coba aku searching lagi guys ya di Google ya, Kingdom Tower. Sudah jadi belum ya sekarang? Ini kan video Ustaz ini tahun 2019 guys. Oh, sekarang sudah kayak gini guys. Ini dia Kingdom Tower guys. Yang 166 lantai itu ya. Belum jadi sih. Karena mungkin itu ya tertunda karena Covid kemarin mungkin ya. Jadi harusnya siap tahun 2022. Nah, sekarang belum jadi lagi, belum siap lagi ya. Masih dalam tahap pembangunan di Jeddah ini guys. Gila, tinggi betul. Siap tahun 2024. Buruj Al-Alam di Dubai 108 tingkat siap tahun 2025. Qatar National Bank Tower di Doha 101 tingkat siap tahun 2026. Al-Quds Endowment Banyak Tower di banget Doha Arab. 100 tingkat siap tahun 2025. Bagi kita yang bangunan tak tinggi ni rasa tinggi sangat dah. Akan ada lebih ganas lagi daripada itu. The Dubai City Tower dikenali sebagai Dubai Vertical City. Ketinggiannya 2,400 meter. Buset. Berapa tingkat? 400 tingkat. Astagfirullahaladzim. Betul lah, Nabi kata nak kiamat ni esok arah dia buat pelik-pelik. Hmm. Bangunan ini 7 kali lebih tinggi daripada Empire State Building, 3 kali lebih tinggi daripada Burj Khalifah. Astaga. 3 kali lebih tinggi dari Burj Khalifa guys. Burj Khalifa aja setinggi itu ya. 3 kali. Astaga, itulah sudah mau nyaingin apa namanya? Punya tempel apa dulu tuh yang tinggi, yang Babylon itu guys. Itu ya, mau nyaingin itu ya. Padahal negara Arab, memang di Dubai ya itu yang paling banyak menara-menara tinggi itu. Dan dia dah tak pakai lift lagi dah. Cari kat mana nak sebelah lift 400 tingkat? Putus wayar. Ya. Dia orang gunakan vertical bullet train untuk naik ke atas. Train itu saja berkelajuan Train 200 km sejam untuk bawa 400 tingkat ke atas. Dan dijangka siap tahun 2025. pakai kereta. Benarlah kalau train, Nabi menyebutkan vertical train. antara tanda-tanda nak kiamat nanti adalah hatta yatatawalun nasu fil bunyan. Kau akan tengok orang berlumba mendirikan bangunan yang tinggi, lagi tinggi, lagi tinggi sampai mencecah awan. Indah React. Waduh, memang benar-benar mau kiamat ini guys ya. Sudah berlomba-lomba, betul berlomba-lomba banget ini. Apalagi di Dubai itu, yang paling tinggi kan banyak di Dubai gitu kan. Sampai 3 kali tadi yang mau dibangun itu Kingdom Tower, Kingdom Tower apa tadi namanya ya? 3 kali lebih tinggi, 3 kali lipat, 3 kali tinggi Burj Khalifa. Wah, nggak bisa kebayang. Burj Khalifa aja sudah di atas awan itu tempatnya guys ya. Apalagi 3 kalinya sudah setinggi gunung aku rasa. Memang sudah
hampirlah kita ini, hampir sampai di penghujung zaman ini guys ya. Banyak-banyaklah kita beribadah ya guys ya. Jangan lupa Tuhan, jangan lupa Allah, ingat terus guys ya. Ya, kita lanjutkan nanti lihat video-video Ustadz lagi, ceramah-ceramah Ustadz lagi yang bagus-bagus guys ya. Dan jangan lupa juga untuk kalian yang belum subscribe di Indoreact Vlog, mohon supportnya, mohon sokongannya juga untuk Indoreact Vlog supaya channel itu lebih berkembang dan lebih banyak dikenali lagi. Karena di Indoreact Vlog nanti aku akan upload video-video travel vlog aku selagi di Malaysia nanti guys. Jadi kalian harus subscribe guys ya. Oke. Dan itu aja untuk video kali ini, cukup sampai di sini aja. Sampai ketemu lagi selanjutnya. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton video ini. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah subscribe support channel ini. Dan akhir kata, peace, love, and respect para Indonesia. Ciao. Sayonara, sayonara, sampai berjumpa lagi.